Srangsatino belaino hambai mairo tang hanai ba tini जों o jagao जोंनि bri rok women's cell rok indigenous day nei palelaika oro benaro sijak tongo observation of World Indigenous Peoples Day 2022 plus organized by Tripura Employees Federation Central Committee ni sijak ko khgai joto dofano obo khailayo sudu chini deborma dofas जों Tripura rok simin khaya romde chini hawo जों nugo sakma rok no khaimani borok khai chawa jagawa tamsa hgai observation of World Indigenous Sakma Peoples Day obrok hai kai sakhaw hgai chini khai जों bisi brum brum no khlailayo pheba chini bisi o waisapano bisapano chini Tripura dofani bumung sajagya jagawo hgai oboto tip dofani bumung saga hgai je jotoni slai khabigo hgai Tripura dofa hinile tabuk sak jora nugya khang जों obo hai bisi brum khalai mane bisingo hgai obo Tripura dofa hinite जों sijagya ble dofani bumung area hgai sijagya ungo hgai जों obo khaina thangum grum जों observation of World Indigenous Tripura Peoples Day ni जों khaiga kai blaino kharap sa ngana ha no yang khako hgai asukno hambai jotno na hambai tini ni World Indigenous Denoti Peoples Denoti sang belaino tongthoka o World Indigenous Day kaisa mane belaino tongthokmani ko songhai je indigenous borok sini world ni joto jagani je borok tongma tini no din no belaino palainen dorkar जों oboni hoite जों kobangma joto borok baino sini indigenous ni joto borok tongnai rokno sana musungo je omo hoite जों kobangma kaham kam khaimano awareness camp rok khaimano je tolao je baksa porakari rok ba je kuno je kosto je sapanong tongai जों borokno kaisa group khai thangai je जों mane borokno je help khainani oborokno जों ma nainai ang tini asung sasinai hambai khulungka।